Hospital Nasionál husu atu públiku nafatin tau konfiansa ba halo tratamentu iha fasilidade saúde. Ligadu ho problema sira ne'ebé akontese iha Hospital Nasionál Guido Valadares, ne'ebé alega katak dala barak pasiente sira bá ho kondisaun di'ak, maibé to'o rezultadu ikus la hatudu pozitivu, no sai grave liu, halo públiku sira barak mak ta'uk atu halo tratamentu iha fasilidade saúde, liuliu Hospital Nasionál. Ho preokupasaun hirak-ne'e, Diretór Apoiu Diagnóstiku no Terapéutiku Hospital Nasionál, Vidal de Jesus Lopes hateten, falla ne'ebé iha, sira esforsu atu hadi'a di'ak liután. Ami hanesan responsabilidade, ami sei jere asuntu sira-ne'e, krítika sira, ami nakloke nafatin ba krítika hotu de forma konstrutiva atu ospitál ne'e, jestór sira-ne'e bele hadi'a sasán sira naksalak ou buat balu ne'ebé la'o la loos, ita bele kontinua hadi'a. Tau konfiansa nafatin ba ospitál uma boot ita hotu nian, iha ne'e prontu nafatin simu kualkér sidadaun. Akontesimentu sira ne'ebé mak karik akontese ona, ida-ne'e ami rekoñese, kuandu fallansu husi parte ami-nian, ami rekoñese, ami hadi'a. Antes ne'e públiku no deputadu sira iha Parlamentu Nasionál kestiona kona-ba númeru mortalidade ne'ebé kada loron kontinua aumenta. Santina de Jesus, Tito Silva, GMN.